naona imwe kwa imwe kuma kuria mwena wa KICC na urio getereirwo arikie gukinya ni president nigetha igongona rikiambiririe na ni ngwira ageni andi na gukuthini wa studio tugi ohoro tondu president ingira guti undu gitungiongerera nyanjirie na ebita thank you muno njira nguhi muno ni ngwenda kuga ohoro ngeithie andu othe arari kuria nyumite ndemere ne ndi ukatucire niguo na one ngwenda kuga kiugo kimwe tu kiugo kirito kana kihuthu kia the deputy president Kindiki Gachagua ararutirwo ni undu wa kunyitithania kirima riu ndirenda kuona kana Kindiki apishwo umuthi arioyaga ngari agathie Githumo kunyitithania andu a Githumo kana Trans Nzoia kana kunyitithania kirima nigetha tumenye njira iria egukorwa akigera. Asante thank you muno cio ni bita jao ni muthathari wa mandu ma uteti wa Kiri Jiri Kariuki Jiri ni maria ngwira andu ni mathaa maitu ni mathia ukuna president ya Kinya ri ugo horo tu andu akuria mathioya na andu a Mount Kenya tuikare turi ahoreru twirorere process ire rathie na twifange. Thank you ona nikire andu amwe atwi hamwe muno na mutikamake things will turn out good. Thank you muno thank you cio ni wangeci haya mundu witwa wa rungo second happy birthday Noro TV thank you ligo twita political elite eat all each other leo barari ala mutukamake ni mari agacagwa kiuria ni who next but I'm not worried we joroge nduri uteti ni ndikoro tondu we de la thayo to nduri uteti ni ndukurio thank you asante kendore mwiroreri na njira imwe kwa mginya kuria mwena wa KICC tugutia kunjita njoroga wa githiji handu ni ha othe tuma nao thini wa tabarina ino rucine tidia wega ni tukona na muthenya ukite kana kimya gukite muthenya wa Jumatatu ngai akwende no gena weekend njega. karibu sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Let us all now be at a standstill. We're going to start with the Kenyan national anthem, followed by the East African anthem. The Kenyan national anthem.